3. Orman meyveleri. Böğürtlen, yaban mersini, ahududu, kuşburnu, dağ çileği, alıç ve kızılcık gibi orman meyveleri antioksidanlarla yüklüdür ve yoğurt, yulaf ezmesi, salata ve su gibi pek çok şeye tat katabilirler. Özellikle yaban mersini, çilek ve böğürtlen gibi meyveler yağ yakımını teşvik eden muhteşem atıştırmalıklardır. Bu meyveler düşük kaloriye sahiptir ve yüksek lif içerikleri açlığı kontrol etmeye ve kan şekeri seviyelerini dengede tutmaya yardımcı olmaktadır. Ayrıca bu meyvelerde bulunan antioksidanlar oksidatif stresle savaşarak vücudun yağ yakma kapasitesini artırmakta ve genel sağlığı desteklemektedir.